Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bere çalışması yapacağız. Bunun için Himalayan'ın Ultra Kaşmir ipini kullandım. İpimiz 50 gram, 175 metre uzunluğunda. Ben her ipi karıştırarak öreceğim ama istiyorsanız mesela tek mavi 2 kat yaparak da örebilirsiniz. Mavinin renk numarasını da söyleyeyim. 56 817. Diğer rengimizin renk numarası da 56 814. Beremiz için bakın 40 santimlik 4 numaralı milim şişe ve üst tarafında yapmak için 4,5 numaraya geçeceğim. Yani 5 numarayla da yapabilirsiniz üst tarafını. Şimdi buradaki 4 numaralı şişimize ilmek atarak başlayacağız. Berelerde dikişsiz yapacağım için 40 santimlik misinalı şiş kullanıyorum. Yani siz normal yapıp arkadan da dikişli de yapabilirsiniz. İki ipi aynı anda öreceğim için şöyle 2 kat yapıyorum. İlmek atacak kadar ipimizi çevirdim. Şimdi şuradan hemen 2 ilmek çıkartarak başladım. Bu şekilde toplamda 104 ilmek olacak şekilde ilmeğimizi atıyoruz. Şimdi 104 tane ilmeği attım. Şunu bir düzeltelim. ...104 ilmekten sonra bir tane daha ilave ilmek atıyoruz. Birleştirme ilmeğimiz olacak o. Ve örgümüzün şu alt kısmını şöyle düzelterek şu ilk ilmeğimizi, şu attığımız fazlalık ilmeğin şöyle ilk ilmeği alıyorum. Son attığımız ilmeği içinden geçiriyorum. Ve ilk ilmeği bırakıyorum. Buradaki fazlalık ilmeğimizi yok ettik. Aynı zamanda birleştirmiş olduk. Şimdi 2 düz 2 ters olarak lastiğimizi öreceğiz. 2 ilmek düz ördüm. İpi çeviriyorum. İki ilmek ters ördüm. Tekrar ipi çeviriyorum. 2 tane düz ilmek ördüm. Tekrar ipi çeviriyorum. 2 ilmek ters. İki ilmek düz, 2 ilmek ters olarak sıranın sonuna kadar gidiyoruz. İlk sıramızın sonu 2 tane ilmek terse bitti. Şimdi aynı şekilde devam ediyoruz. Yine 2 düz 2 ters, 2 düz 2 ters olarak beremizin lastik kısmı olana kadar bu şekilde devam ediyoruz.
Ben lastik kısmını ördüm. Bakın şu başladığımız nokta tam orada bıraktım. Şimdi santim olarak da vereyim. 14,5 santim kadar ördüm. Şimdi burada beremiz katlamalı bere olduğu için şöyle katladığımız zaman bakın ters tarafı görünüyor. Yani asıl düz tarafımız burası olduğu için şöyle bir geri dönüş yapacağız. Tam başladığımız noktadaki iki düze geldim. Bunun bir tanesini örüyorum. İpimi şöyle öne aldım. Bir tane boş geçiriyorum ve geri dönüyorum. Bakın ipimiz diğer tarafta kaldı. Yine bu ilmeği boş olarak geçiriyorum. Artık örneğe de başlayacağımız için bütün ilmekleri ters olarak öreceğim. İlk ilmeği boşaldım ve yanındakinden başlayarak bir sıra boyunca bütün ilmeklerimizi böyle ters öreceğiz. Bütün sırayı tamamlayalım. Sıranın sonuna kadar böyle bütün ilmeklerimizi ters ördük. Şurası başladığımız nokta. Aynı zamanda şu örgümüzü çevirelim. Bakın katladığımız zaman şu düz kenar üst tarafa gelmiş olacak. Şimdi bir sıra ters gittikten sonra şişimi değiştiriyorum. 4,5 numaralı şişeye geçiyorum. Yani 5 numarayla da örebilirsiniz arkadaşlar. Üst tarafını yani 4,5'unuz yoksa. Şimdi ipi çeviriyorum. Ve birinci sıraya başlıyoruz. İlk ilmeğimiz ters. İlk iki ilmeğimiz ters. İkinci iki ilmeğimiz düz. İki ters iki düz olarak birinci sıramızı yapacağız. Tekrar yani iki ters iki düz olarak devam ediyorum. İki tersimi yaptım. Alttaki ilmekleri takip ediyorum. İki düz. İpi çeviriyorum. İki ters. Düz ilmeklerin üstüne düz ilmek yani şu alttaki çubukları takip ederek birinci sıramızı tamamlayacağız. Yani yeniden ilk sırada alttaki çubuklara bakarak iki düz, iki ters, iki düz, iki ters, iki düz, iki ters olarak sıramızı tamamlayalım. Şimdi sıranın sonuna kadar ilmeklerimizi yani tersleri ters, düzleri düz olarak ördük. Yani şu alttaki çubukları takip ederek sıramızı tamamladık. Aynı zamanda da şişimizi değiştirmiş olduk. İkinci sıradayız. Yine ters gördüğümüz ilmekleri ters. Yani ikinci sıramızda yine iki ters ve iki düz olarak devam ediyor.
Bakın, evet, şurası ilk başladığımız yer. Hatta şuraya bir işaret koyayım arkadaşlar ki her sıra aşağıya bakmak zorunda kalmayayım. Şuradaki ters, iki ters olan yer sıra başlangıcımız. Şimdi ilk sıra ters giderek başlamıştık. İlmeğimizi çevirirken, yani bu berimizin alt kısmını çevirirken bir sıra ters gitmiştik. Daha sonra örneğimiz için 2 sıra boyunca 2 ters 2 düz 2 ters 2 düz olarak lastik ördük. Şimdi 3. sıraya geldik. 3. sırada yine bütün ilmeklerimizi ters öreceğiz. Yani düz ilmeklerimizde aradaki tersleri de hepsini ters olarak devam ediyoruz. Örneğimiz 3 sıradan oluşuyor. İlk 2 sıra 2 ters 2 düz örüyoruz. 3. sırada da bütün ilmeklerimizi ters örerek örneğimizi oluşturuyoruz. Evet, komple bütün ilmekleri ters örgü olarak örelim. Bir sıra boyunca bütün ilmeklerimizi ters örerek yine sıra başına geldik. Yine aşağıdaki çubuklarımızı takip ederek 2 sıra boyunca yine lastik örgü yapacağız. Yani yine 2 ters ve 2 düz olarak yeniden aradaki 2 sıramızı öreceğiz. Zaten arkadaşlar şu çubuklar size yol gösteriyor. Bunların üzerine düz, aradakilere ters. 2 düz 2 ters olarak 2 sıra. Bu birinci sıramız, bir sıra daha yapacağız aynı şekilde. Ben 2 sırayı tamamladım. Yani yine 2 ters 2 düz olarak toplamda 2 sıra örüyoruz. 3. sıraya geldiğimiz zaman bütün ilmekleri ters örüyoruz. Modelimiz bu 3 sıradan oluşuyor. Yani şimdi bütün sıra boyunca düz ilmekleri de ters ilmeklerin de hepsini ters örgü olarak yapıyoruz. Şöyle bir göstereyim arkadaşlar. Şu şekilde 2 sıra ördükten sonra 3. sırayı ters örgü olarak tamamlıyoruz. Yani şapkamızın azaltma kısmına kadar bu şekilde devam edeceğiz. Şimdi örneğimizi şöyle göstereyim. 12 santim kadar ördüm. Yani toplam uzunluğu da 26 santim oldu. Şimdi azaltmasına başlayacağız. Azaltmada da en son bütün sırayı ters olarak gittim. Şimdi 2 ters 2 düzlerimiz var. Bu aradaki 2 ters ilmeklerimizi şöyle ikisini bir alarak bir ilmeğe indirdim. İpimi çeviriyorum. Düz ilmeklerimizi yine 2 düz olarak örüyoruz. Aradaki 2 ters ilmeklerimizin ikisini birlikte alarak tek ilmeğe indiriyorum. Ve düz ilmeklerimizi örüyoruz. Bütün sıra boyunca aradaki 2 ters olan ilmeklerimizi birlikte alarak bir terse 2 düz ilmekleri de normal olarak örüyoruz.
Şimdi sıramızı tamamladık. Aradaki tersleri keserek bütün sırayı tamamlamış olduk. Örneğimizin ikinci sırasında bir ters, iki düz olarak ilmeklerimiz gelecek. Bakın arada kestiğimiz ilmek bir ters ve iki düz. Böylelikle birinci azaltmamızı yapmış olduk. Örneğimizin ikinci sırasında tamamladık. Şimdi bütün ilmeklerimizi ters ördüğümüz sıradayız. Sıranın sonuna kadar ilmeklerimizin hepsini ters örgü olarak devam ediyoruz. Tekrar kesme yaptığımız yere, sıranın başına geldik. Yani bir ters olan sıramıza geldik. Bir tersimi örüyorum. Bu sırada da iki düz olan ilmeklerimizi kesme yapıyoruz. Şöyle düzeltiyorum ilmekleri. İkisini birlikte alıyorum. İpimi çeviriyorum. Arada birer tane tersimiz var. Tekrar çeviriyorum. Buradaki iki düz ilmeğimizi şöyle ilmeklerin yönünü değiştirerek kesiyorum. Yani bütün ilmeklerimiz bu sırada bir ters bir düz olacak. Aradaki bir ters örüyorum. İki tane düz olan ilmeklerimizi birlikte alarak bir düz ilmeğe indiriyoruz. Sıranın başına geldiğimizde bütün ilmeklerimiz bir ters bir düz olarak örülecek. Ters ördüm. Bu sıra kestiğimiz düz ilmekler de tek ilmeğe indi. Bu şekilde sıranın sonuna kadar devam ediyoruz. Yani şu anda bir daha alttaki iki düz iki ters iki düz iki ters olan örneğimiz bir düz bir ters bir düz bir ters olarak kesilmiş oldu. Bu sırayı da tamamlayalım. Daha sonra hiç kesmeden bir sırada ters örgü olarak komple örelim. Şimdi bütün ilmeklerimiz bir ters bir düz olduktan sonra bir sırada komple ters örgü olarak sırayı tamamladım. Şimdi bu sırada yine kesme yapacağız. Fakat artık örneği kurmayacağım. Yani bir ters bir düz olarak değil, şapkanın tepe kısmını hep ters örgü olarak öreceğim. Şimdi tam yine kesmeye başladığımız noktadayız. İlk iki ilmeği birlikte alıyorum. Arada iki tane ters örüyorum. Tekrar yanındaki iki ilmeği birlikte alıyorum. İki tane ters. İki ilmeği birlikte alıyorum. Artık şapkamızın tepe kısmındaki ilmeklerimiz azaldığı için bu sıra biraz zorlanabilirsiniz. İki tane ters ilmek örüyorum ve yanındaki iki ilmeği kesiyorum. Bu sırayı da bu şekilde tamamlayacağız.
İlk kestiğimiz noktaya geldik. Şimdi bir sıra iç kesme işlemi yapmadan bütün ilmeklerimizi ters örgü olarak örüyoruz. Tekrar başladığımız noktaya geldi. Artık beremizin, şapkamızın kapanma yerini yapacağız. Diğer berelerde olduğu gibi önce doluyorum. Örgümüz ters olduğu için yani ipi kendime doğru çevirdim şişin üstünde. Bir tane ters örüyorum. Tekrar kendime doğru bir artırma yapıyorum. Tersimi örüyorum. Tekrar şişin üstünden ilmeğimi doladım. Bir tane ters ilmeği ördüm. Sıranın sonuna kadar bir dolayacağız, bir öreceğiz. Yani burada ilmeklerimiz ters olduğu için ters örgü yapıyoruz. İpimi doladım. Bir ilmeği ördüm. Tekrar sıranın sonuna kadar böyle bu şekilde bir tane ters ilmeği örüyoruz. Bir ilmek doluyoruz. Evet, ilk doladığımız ilmeğe kadar geldik. Artık şapkanın bir tepe kısmının toplamasını yapacağız. Arkadaşlar bu arada birer tane yumaktan, hatta mavi daha az kaldı. Yani birer tane yumak beremize yetti. Şimdi şurada biraz tepeyi toplayacak kadar ipi ayırıyorum. Ve ayırdığımız ipi, kestiğimiz ipi şöyle iğneden geçirdim. Buradaki ilmeklerimizi ipimize geçirerek tepe kısmını toplayacağız. Şimdi şu doladığımız ilmeği bırakıyorum. Ördüğümüz ana ilmeği şöyle de arasına girmeden iğneye aldım. Doladığımız ilmeği bırakıyorum. Yanındaki yani bu ana ilmeklerimizi iğneye geçiriyorum. Doladığım ilmekleri bırakıyorum. Ördüğüm ilmeği aldım. Bütün doladığımız ilmekleri bırakıyoruz. Tabi bu arada şöyle katlarına dikkat ederek ilmeği aldım. Doladığım ilmeği pardon bakın aldım. Tekrar yani buradaki ana ilmeklerimizi alıyoruz şişimize pardon iğnemize, doladığımız ilmekleri bırakıyoruz.
Evet, bütün ilmekleri misinamız boşa çıktı. Şöyle bir çekiyorum. Şimdi ilk baştaki ipimizi şöyle elimle tutuyorum ki komple çekmemek için. İğneyi çıkartıyorum. Hatta şöyle açıkken bir göstereyim size. Bakın ördüğümüz ilmeklerin hepsini iğne ile içinden ipi geçirdik. Şimdi şöyle çekiyorum. Sımsıkı bir şekilde şu tepe kapanana kadar oldukça sıkı bir şekilde çekiyorum ve şuraya bir düğüm atıyorum. Ve bir düğüm daha atayım. Evet, tepe kısmımız. Şimdi burası şapkamızın ön yüzü olduğu için şu ilmekleri arka tarafa geçiriyorum. Buradakini de geçirelim. Ve tekrar burada da bir düğüm atıyorum. Şimdi şuradaki işaretimizi çıkaralım. Şu başlama yerindeki ipimizi de iğnemize geçirelim. Şu içine doğru saklayacağız. Evet, beremiz şöyle katlayalım arkadaşlar. Şöyle bir göstereyim. Hatta eninin de ölçüsünü vereyim. Beremiz büyükler için, çocuklar için yapmak istiyorsanız mesela buradan bir 20 göz yaptığınız yaşa göre azaltarak yapabilirsiniz. Şu anda 21 santim gibi, fakat şöyle de isterseniz açık halini de bir vereyim. ...27-28 santim kadar geldi. Bakın, yani çok rahatlıkla hem erkeğe hem bayana olacak bir bere. Eğer bunu erkekler için yapıyorsanız yani buraya pompon falan takmadan direkt böyle kullanabilir. Ama dileyen hani bayanlar için yapılıyorsa, dileyen arkadaşlar da böyle hazır pomponlar satılıyor. Bunlardan şuraya takabilir. Ben takacağım ama dediğim gibi eğer tercihe bağlı pomponlu veya pomponsuz kullanmak. Buradaki ipleri var. Onu alıyorum.
Şuna geçirdim. Şu tam orta noktamız var. Onun önce mesela bu tarafından içeri geçirdim. Bunu da tutayım aynı zamanda. Diğer ipini de buradaki orta noktanın diğer tarafından giriyorum. Arkaya geçirdim. Dediğim gibi arkadaşlar, yani bunu takabilirsiniz. İsteğe bağlı. Şöyle sıkıca bir düğüm atıyorum. Fazlalıklarını da keseceğiz. Evet, beremiz bu şekilde. Yapacak arkadaşlara kolay gelsin.